Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration or torfóttu aziya diyan hóbor nai laiye, ekkán hóbor or maze report zanaiye de 6000 or uore badecta manúic dóijje de endilla ekkán hóbor asé ya. Yar baade arekkán 460 zonor uore manúic luwat faiyé de, sek gorí ar hodún dóijje de, inor babote kessú hóbor. Hás gorí bái, en ól Malaysiar hóbor endilla onorár lai aní. In Malaysiar maze normal, honikkattú dhoraibar yáto kúci óibar hotá nai. Te hóbor ókkol in fúniyóre úñciyar on. Hontarát úñciyar ówa foré de aksoriyot in onorá hoi faro. Ar zetará niki kath asé de asé, kath nai de asé, bekkúnottú fúnon sa. Kobi kobar kath olar uore yó dhoilla bodhoilla aiyé musibot, kath sóra asé de tará uore aiyé, hon wajá zoriya óde in mamala, onoráttu zanon sa. Háir, incállah, sida cúru gorir. Aziya tarík óilde 14 tarík February 2026, aziya din óilde cónibar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Malaysiar Negeri Selangoror immigration department ziba asé, ibar torfóttu nelai de endilla hóbor, ar onorá foto ókkol ziín niki dekódde asé, inor babote hoidde eriya. Endilla Selangoror immigration department ziba asé, ibar torfóttu endilla ekkán zaga, ze zagar maze bisa kina goré de badecta maincór hotspot boinne de endilla. Hotspot hoile Malaysiar molai ókkole, yáto añára Rohingya hotá ma hoito saidde hoile badecta maincór adda hoile hoi fariba, shortcut or maze endilla eriya. Toi ziyán zaga óilde ziyán niki Sungai Long hoiyóre Kajangor maze. Ar ítara operation solai de goto haliya Februarir 13 tarikor din aziná 6 bazottú tará ítara operation ziba asé íba cúru goijjé hoiyé. Ar ze thaimor maze ítara operation goijjé de asé ére 463 asé asé maincóre sek goijjé. 463 zon, inor maze abar 225 zon asé asé badecta manúic, 268 zon óilde Malaysiar decta manúic sek goijjé. Te yar baade furafuri ére zedukkún manúic sek goijjé de asé, in bekkún sek gorí baade document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla 51 zon asé asé maincóre giraftar goijjé. Zetarár boic óilde 21 bosórottú dóra dóri óre 36 bosóror dormiyanor maze en hoiyóre zanaiyé. Toi aksoriyot ítara ziín niki ére manúic dóijje de asé, inor maze kessú manúic asé de luma document sára, mani 0000 en hoide eriya, buijjó né? Yar baade ar kessú manúic asé de Malaysiar maze ítara document loi ailé yó endilla ítarar document or expire ói giyé goi. Yar kessú baade ar kessú manúic asé de ítara molai zubanor maze hoito saile sala guna pass atau permit en hoiyóre hoiya hamor ziba niki ítarar permit asé de asé, permit loiyé de ek zagalla buliyóre ham gorédde ar zagar maze. For example hísabe hoito sadden hoile, mesal dóro building or maze ham goríbolla hoiyóre permit loiyé, hánar duanor maze ham gorér. Uggwá mesal, hánar duanolla permit loiyé, hooror duanor maze ham gorér. Endilla íbare sala guna pass en hoó molai zubanor maze. Buijjó niya? Añí hoi fari onorár bútore kessú maincé buzíba. No buzíbo de ítara iborot hásil goríbolla, yáto elóm hásil goríbolla, añí kobi kobar molai zubanor word ore añárar Rohingya zubanor maze clear gorí de, onorá hoi faro añárar koumor bútore aksoriyot manúic hom buzóiyar bútore bec buzóiya ande, buzóiya maze bec. Buijjó né? Sóiyi buza ziyán asé de asé, yían hom duwa tálla buliyóre hoidde. Háir, yar baade aró ítara ze thaimor maze bóle operation soladde asé, e thaimor maze kessú maincé immigration loiyóre mol kélaiye hoddé yó zana giyé, mol kéla buzótto. Endilla loraiyóre ikkattú ikka zar, ikkattú ikka zar, endilla eriya. Háir zene bók, ítarar torfóttu no de, hókumotor torfóttu no, manúic dáibolla buliyóre moka no de, immigration or officer ókkol ziín niki asé, ítara ítarare tuwai bair goijjé. Borke ze thaimor maze ítara operation soladde asé, e thaimor maze uggwá dhaáiye, e zaga yíanor ziyán niki uoror elakattú, mani drone ziín asé, drone loiyóre ítara mani sair óiye, hone hoikka dáibolla kucíc gorédde asé. Tahér honikka dáiyore, lukaiyóre basi no fare, ziín niki document sára asé de asé, ín bekkúnore dóijje en hoiyóre lekí, ar ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki deport tahánar immigration asé, yíanor maze logiyé goi en hoiyóre zanaiyé. Yar baade endilla aró Malaysiar immigration or torfóttu endilla lagatar maze endilla operation ókkol solat tákibo to time to time. Yar baade especially muúntu Ramzan macor maze endilla aró beca beci ítara tight fit goríyore endilla goríbo, goríyore hoiyé kiyólla badecta hodún manúic ókkole e decta maincóre nuksan foóñsa, mani zeheni ba duc tak de de eriya. Mesal dóro onorá hoi faro, kessú manúic ókkole Ramzan, yían Malaysia dec, ruza dóriyoré maincé dine din bór aran ferecan ó. Ar hodún badecta manúic ókkol asé, badecta maincór ére bútore hodún musolman asé, bála musolman asé, mesal dóro onorá hoi faro, Rohingya ókkolor bútore ene beci bicí bála musolman asé de asé, zetará niki ebadot goré, dine din bór bor dile asé. Endilla aró añárar koumor bútore kiyóttu oinno decítta maincór bútore hodún maincé Romzan Córif mazé ruza tuza no dóri, yar baade dhoilla boilla gorí ore e decítta maincóre dúc thak de, ódode baade decítta maincóre dúc thak de de asé, buijjó né? Endilla íinoré ítara kontrol goríbou hoiyóre leikké. Yar baade aró Malaysia decór ziín niki majikan ókkol asé, yáni hamor bos ókkol ziín niki asé de asé, ítarareyó jankari zanai de, tuáñra endilla ze honó baade decítta gair kanuni manúic ókkolore hamot aníbar age tuáñra hámaka becók báfiba. Kiyólla hoilé añára sirif ítarar uore kanuni karwai goijjúm de no. Tuáñra gair kanuni manúic ókkolore endilla hamot lodén hoilé tuáñrar uore endilla añára kanuni karwai ókkol goijjúm. Yar baade ziín awam pablik ókkol asé de asé, tuáñra yó añárare lagatar malumat ókkol, information ókkol zanaiba. Baade decítta gair kanuni manúic ókkole ze honó activity goré de no hoilé Malaysia decór mazé no hoiyóre, íbar torfóttu zibá niki immigrationor boro asé, onorá dekódde asé, tañr torfóttu zanaiyé. Yián óilde ek lomboror hóbor. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yián óilde onorá fotór mazé dekódde, ibá óilde Timbalan Ketua Pengarah Operasi Immigration Malaysia, nam óilde Dato Lokman Efendi Romli hoiyé zibá asé. Toi tañr torfóttu hoiyé de, endilla soledde bosór ibár Januari adde Februarir mani 13 tarikor bútore, 12 tarik foijjonto foriya, buijjó né? Mani 40 dinor bútore hoilé hoi faribá. Toi 40 dinor bútore fura Malaysia decór mazé 1700 háñsa háñse operation solaiyé fura Malaysia decór mazé, ziínor mazé kessú bodda operation ar kessú cóñço cóñço ekzoinna duizoinna zagar mazé dó zai, 1700 háñsa háñse ítara operation solaiyé buli hoór. Yar baade ítara total 27,000 háñsa háñse baade decítta manúic ókkolore sek goijjé. 27,000 maincóre sek gorí baade endilla gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 6,200 háñsa háñse maincóre giraftar goijjé. Ar 6,200 háñsa háñse baade decítta manúic ókkole íinoré dóijje de sáñte sáñte ítarar ziín niki majikan asé, yáni hamor bos ókkol ziín niki asé de asé, ítarareyó giraftar goijjé 230 zon. Toi 230 zon hamor majikan, yáni hamor bos ókkol dóijje de kiyólla hoó de hoilé, gair kanuni document sára manúic ókkolore dóijje, mani hamor mazé raikké de yíanolla buli ore en hoiyóre leikké. Yar baade aró ítara sáf gorí clear gorí hoiyé de, endilla ziín niki 6,000or uore baade decítta manúic dóijje de asé, íinor mazé bec tadat óilde bec tadat Myanmaror. Yar baade kessú Indonesia, ar kessú Bangladecitta, ar kessú Cinar, en hoiyóre endilla goto haliya endilla Sungai Long hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé operation solaiyé. Operation solai baade media ókkole report, mani suala sali goijjé ar íbar torfóttu juab diyé. Yar baade abbar sirif goto haliya zibá niki ítara operation solaiyé de asé abbar, buijjó niya? Ziyán niki Bandar Sungai Long Kajangor mazé eriya. Toi ítara zibá niki Dato Lokman Efendi hoiyóre zibá niki asé, onorá fotór mazé dekódde asé. Tañr torfóttu hoiyé de, ítara zibá niki eçe yían mazé operation solaiyé de asé, abbar íbar mazé 225 zon háñsa háñse baade decítta manúic, yar baade endilla 238 zon háñsa háñse Malaysia decítta manúic ítara sek goijjé. Sek gorí baade endilla eçe ziín niki gair kanuni document sára luwat faiyé de asé, ítarar boc 21 bosórottú dóra dóri 36 bosóror dormiyanor mazé. Eçe ziín niki 51 zon manúic dóijje de asé, bekkún Bormar decítta. Buijjó né, eçe oinno decítta nái. 40 zon morotfuain dóijje Bormar decítta, 11 zon óilde maiyafuain dóijje. Buijjó né ziya? Toi yar baade ítara ziín niki eçe mani duandar ókkol uániyan sek goijjé de asé eriya, mesalor toror hoito saddin hoilé restoranor mazé, yar baade endilla bica kina goré de aró oinno oinno zagar mazé, endilla dhoilla bodhoilla mani zagar mazé aró location ókkolor mazé ítara sek goijjé de asé. Yar baade ar kessú manúic boiyar háito giyé, fak dito zade eriya, azinna thaimor mazé suk sikito zade hoi faro, to ín hon dóronor manúic. Suk sikito zade hondilla suk siki ín hoi faro. Taher endilla bodhoilla manúic ókkol asé de asé. Te ítara zaga bazagar mazé tuaiyóre endilla goríyore manúic ókkol ínoré dóijje, ín hoiyóre hóboror mazé leikké. Taher acá gorí onorá buzí faijjó ba, ín ól hóbor, yián óilde eddur, aró oinno kessú detail tofsilor sáñte zanaiyé de asé. Te ín hoito sailé ehón lamba ói zaibo goi, añí eddur mazé céc gorí dir. Taher, te hámica onoráre añí hóbor hoi baade kessú hotá hoi de asé. Ín hóbor hoónor murad óilde en no de ki hóbor hoiyé fúnir eddur ham zari félai don en no. Kessú maincóttu bicí zoruri Malaysia mazé aksoriyot endilla operation ókkol solaibolla zade, honókkan farat, honókkan hamor zagat, buijjó né, honókkan bodda buildingot, ze honó bazar fasarot, buijjó né, zaga íinor mazé táke de manúic ókkole complain zanai den hoilé, especially Malaysia decítta maincé complain zanaile hókumotor hañsé, e thaimor mazé ítara operation solaibolla zade, buijjó né, yián bicí zoruri. Te etolla tuñí ze zagar mazé ham gorór, ze zagar mazé táko, bec táko, hom táko, mone hoilé ekzon táko, Malaysiar decítta maincé tuáñr torfóttu honó kisúmor aif no fade, éndilla goríyoré tákon, éndilla goríyoré ham gorón, éndilla goríyoré lorasora gorón bicí zoruri. Agor zodi éndilla tuáñra ze, mani e decítta maincóttu bordac no lade, éndilla ze honó hásilot goijjó de hoilé, complain zanailé, 1000or hotá bad do, ekzonolla dui tará operation solaibolla zaibo, buijjó né? Malaysiar mazé yar age loiyóre ehónor hálot loiyóre for. Te Malaysiar mazé operation sola ziba asé, manúic dóra ziba asé, iba normal, buijjó niya? Te tákoiya zin niki asé de asé, tuñí kanuni ó, bekanuni ó, tuáñttu e decór kanunoré maniyoré, e decítta maincóttu ocánti lagede éndilla, no lagede éndilla goríyoré solano bicí zoruri. Te yar baade bela asóttu ekkán onorá añí barí goríyoré hóbor buzái di, onorá ziyán niki dekódde asé, yián óilde Malaysiar Pulau Pinang or immigration or torfóttu Daira Seberang Perai Tengah hoiyóre ziyán niki asé, yiánor mazé zaiyóre éndilla uggúa operation solaiyé bodda. Ze operation solaiyé de éçe, 207 zon hañsé hañsé baade ista manúic ókkolóre sek goijjé. Éndilla gair kanuni document sára luwat faiyé de éndilla 25 zon hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé hoiyóre zanaiyé. Zinor mazé ódode miya zon eriya añárar decítta kessú, Bangladecítta kessú, éndilla oinno oinno decítta kessú, éçe añárar Rohingya koum asé kessú, éndilla mikká eriya. Te háir, acá gorí onora buzí faijjó bái ókkol. Te Allah añárar koumoré hefazot gorouk harek bala musibottú. Te nizoré nize huciyar gorí tákon zoruri. Te nize zodi azadir sáñte lorasora goríbar laik no den hoddé óile buzor hon tarare hoiddé.